L'intérêt des séances Hard Start. Dans un réel précédent, je t'ai présenté l'intérêt des séances HIDIT pour développer VO2 max. Aujourd'hui, je te parle d'un format tout aussi intéressant, les séances Hard Start. Elles ont été popularisées par Ron Stad et ses équipes à partir de 2019. Il a eu l'idée à l'époque de comparer deux formats différents d'un même squelette de séance, 5 fois 5 minutes à haute intensité avec 3 minutes de récup. Le premier format est le format traditionnel, des intervalles de 5 minutes continus à 90% de VMA. Le second format est donc le format Hard Start, 1 minute 30 à 100% de VMA, suivi de 3 minutes 30 à 85% de VMA. L'intensité moyenne sur les 5 minutes est donc identique dans les deux cas, 90% de VMA, mais l'objectif du Hard Start, c'est d'accélérer la cinétique de VO2 dans les premières minutes pour atteindre plus vite 90-95% de VO2 max et garder ensuite une intensité suffisante pour maintenir cette demande. Les résultats de ces études montrent une consommation en eau de moyenne et un pic de cette consommation plus important avec le format Hard Start, donc une stimulation qui semble plus intéressante. Point primordial, le RPE de la séance relevée chez les athlètes est même légèrement inférieur avec ce format. Ce type de séance est donc une modalité très intéressante pour travailler VO2 max. C'est une munition de plus, mais elles ne sont pas magiques en soi. Encore une fois, il faut se rappeler que ce qui va primer, c'est la constance et la répétition des stimulations dans le temps, la qualité des cycles et pas une séance isolée.